Nie wiem, od jakich słów powinnam zacząć ten list. Siedzę nad kawałkiem papieru, starając się tak złączyć litery, by powiedzieć ci, co czuję. Chciałabym cię przeprosić za to, że nie jestem taka, jaką ty byś mnie chciała. Nie potrafię spełnić twoich oczekiwań, przez co czuję się jak śmieć. Nie wiem, czym cię zadowolić, żebyś spojrzała na mnie z uśmiechem i powiedziała: dobra robota. Nie wiem, jak brnąć w tym bałaganie, ale nie mogę ci tego powiedzieć, bo czuję, że mnie wyśmiejesz. Masz rację, nie radzę sobie z życiem i zapewne niczego nie osiągnę, kończąc jako wyrzutek na ulicy. Przepraszam, że nieustannie sprawiam problemy, przez które ciągle krzyczysz. Wybacz mi, że chcę mieć swoje pasje, w które, niestety, trzeba zainwestować. Proszę, przecież nie chcę dla ciebie źle. Nie chcę, byś dzień w dzień powtarzała, jaką bezwartościową córkę wychowałaś. Naprawdę nie wiem, jak cię uszczęśliwić. Co zrobić? Nie patrz na mnie jak na coś, co nie powinno pojawić się na tym świecie. Pozwól mi cię zrozumieć. Przepraszam, że zabieram ci życie, chcąc tylko porozmawiać. To nie jest dla ciebie ważne, ale dla mnie tak. Proszę, choć raz, pozwól mi powiedzieć, z czym jest mi źle. Choć raz nie ocenij mnie negatywnie. Ten jeden raz nie patrz na mnie jak na wroga. Wiem, że bez mnie byłoby ci lepiej. Nie powiesz mi tego prosto w twarz. Nie musisz. Nie chcę być problemem dla ciebie. Nie mów o mnie jako czymś złym. Nie chcę już twoich słów. Straciły dla mnie znaczenie już dawno temu. Nie potrafię mówić do ciebie. Boję się. Dlatego piszę ten list. Żebyś zrozumiała, jak źle się czuję, gdy ciągle krzyczysz i obwiniasz mnie o tyle spraw, na które nie mam wpływu. Przestaję dostrzegać w sobie zalety przez twoje ciągłe słowa kierowane w moją stronę. Nie widzę w sobie już niczego dobrego. Staję się kimś, kim nie chcę być. Robię się nieczuła. Bawi mnie krzywda innych. Czerpię z niej radość, tak jak ty czerpiesz satysfakcję z mojego cierpienia. Bawisz się i grasz na moich uczuciach. Sprawiasz, żebym myślała, że to wszystko przeze mnie. Nie widzisz tego, że jestem smutna z twojego powodu. Nie chcesz przyjąć tego do świadomości, bo zbyt cię to boli i dotyka. Zbyt mocno boisz się poczucia winy, które stało się moim aniołem stróżem, które wciąż ze mną rozmawia i odbiera mi chęć do życia. Jest obecne, kiedy patrzę na ciebie lub kiedy próbuję się do ciebie uśmiechnąć. Przypomina mi, że nie potrafię żywić do ciebie niczego dobrego, bo ty nie dajesz mi tego, czego tak mi potrzeba. Nie umiem okazywać pozytywnych uczuć, kiedy tylko podnosisz głos. Wciąż powtarzasz, że nie poradzę sobie w dorosłym życiu. Pokaż mi tę drogę. Powiedz, jak mam sobie poradzić. Bądź moim nauczycielem, mentorem, który będzie światełkiem w tunelu. Osobą, na której będę mogła polegać. Chcę mieć w tobie przyjaciela. Nie chcę tych ciągłych kłótni, które tak bardzo mnie dotykają. Boli mnie, że nie możemy razem żartować czy śmiać się, że nie możemy spędzać przyjemnie czasu. Tak bardzo zazdroszczę tym, którzy mogą polegać na tej jedynej osobie, która dała im życie. Tak bym chciała przez chwilę być w ich ciele, by przekonać się, iż to jest możliwe, by sprawdzić, czy można zaufać i zwyczajnie porozmawiać. Nie prosiłam cię o dar życia. Gdybym wiedziała, że będzie żywić do mnie niechęć, nie chciałabym się tu pojawiać. Żyłabyś szczęśliwie, beze mnie na barkach. Mogłabyś być wtedy bardziej radosna. W końcu byłabyś uśmiechnięta. Nie musiałabyś tyle krzyczeć
i denerwować się na mnie, że zrobiłam coś źle. Przepraszam, że popełniam błędy. Błędem jest moje życie. Gdybym zniknęła któregoś dnia, nawet byś tego nie zauważyła. Nie wiedziałabyś, gdzie mogłabym uciec, bo nie znasz mnie zupełnie. Nie wiesz, gdzie ukryłabym się przed tobą. Dowiedziałabyś się od kogoś, iż nie ma mnie w łóżku. Nie dodzwoniłabyś się do mnie. Już ja bym o to zadbała. Chciałabym tym sprawić, że poczujesz się podle. Że dopadnie cię zmartwienie i poczucie winy. Bo jeśli coś by mi się stało, byłaby to tylko twoja wina. Chcę, żebyś poczuła się tak, jak ja teraz. Jak bezwartościowa materia, która czuje wszystko ze zdwojoną siłą. Bo ja nie mam w sobie już żadnych uczuć. Nie potrafię współczuć. Nie byłoby mi przykro, iż tak cię to boli. Powinnaś zrozumieć, jak bardzo mnie ranisz. To przez ciebie bardzo często płaczę. To z twojego powodu czuję się jak śmieć. Chciałabym, abyśmy kiedyś podały sobie dłonie, mówiąc przepraszam. Gdybym potrafiła, powiedziałabym ci o tym wszystkim. Ale nie potrafimy znaleźć wspólnego języka. Nie potrafimy spojrzeć sobie w oczy. Nie potrafimy się do siebie uśmiechnąć. Nie potrafimy nawet złapać cię za rękę. Nie chcę tego. Już nie. Przestało mi zależeć na twoim uznaniu. Już dawno temu. Nie potrzebuję tego, bo wiem, że jestem nikim. Nie mam zalet. Jestem przepełniona egoizmem i brakiem szacunku. Wiesz dlaczego? Bo w ten sposób się przed tobą bronię. Tylko tak mogę sprawić, że będzie bolało mniej. A i tak za każdym razem boli jeszcze bardziej. Nie chcę czuć. Nie chcę żyć. Żegnaj. Córka.